Ta'alofa lava Samoa, na fulusala nei, o le vaingalo na lua nei o le tala mua sport, o se vainga I tala I ta'alonga, mo le fai ungola nei va yaso. Ai mana tua e mo whaona e whaafonga I lunga na Samoa FM le iwa tolu tesi ma le fitu e aso mo fua maa se wharoile o vai aso te itasi I le tau le se fulu I le tala mua sports. Tala mua o le aso tofi lua se fulu lima o ki topa lua afe se fulu ma le valu la amata I le tau sanga la kapi te to fitu I sawai lea whaingoina o le Blue Sky Eva 7 lea na whaia le malaya e te wati Eva. E valu au ila to ila lo se fulu valu tau sanga sa ye le neita sanga I le aso mua ma e tolu aso o le Eva 7s le wha maea I le aso to na I le whai ungo le nei vai aso luas fitu o ki topa. E lua pulu na vai nai au te tasi o le pool A ma le pool B. O le whai unga nei sa yei aso mua o le Eva 7s le moteli sa la whai. Talonga le va Eva White Lion ma le awa papa na mana loai Eva I lima I le lea ia papa. I le moenga fou le na ta ala me salonga ma le malo salonga se fitu le se fulu. Sa papa li ina malolo ia fanga se fitu le lima. Sa le la valu se fuluma le lua, tusa ma sa ai se fuluma le lua. I le talonga le vao Eva White Lion ma le awa salalonga, ma le malo salalonga lua se fuluma le ono I le le aia Eva. I le moenga fou, na malo I le awa papa fasu tasi le lima. Sa papa li ina tusa ta I se fuluma sa ai, sa le la valu na malolo I le awa fanga lua se fuluma le ono I le se fuluma le lua. O le Eva White Lion fitu, le na toi malolo ai le au, ale kolisa lo le moenga fou fas fuluma le ono. Sa le longa tolu su tolu na mo malo I le awa papa I le I tau ai o le awa sa papa li se fulu fitu na malolo ai sa le la valu lua se fulu ma le lua ma le awa sa ai lua se futasi man malo ia fanga se fulu ma le fitu. Ta longa playoffs sa le longa ta ala sa ai le semi final numero tasi man malo sa longa se futfa se fulu fanga e fitu na malolo ia le mo nga fou e tolu se fulu ma le tolu I le semi final numero lua. Ma le sainga sampini, na ta alo isa longa ma le moenga fou, pa iunga na ta longa sampini isa le longa se fulu iwa se fulu fitu, ma o sa longa leo sampini I le ta longa le Eva 7 I la tau lalo se fulu valu tau sanga. O le aso lulu lua se fulu fa, la amata I le ta amalisanga kirkiti fa palangi mo pisinisi ma kampani te itasi la tunu. E se fulu pisinisi o lo tau vale nei ta amalisanga I le tau sanga la nei lua afe se fulu ma le valu, o le fai unga la nei o le ta amalisanga mua. O le official tine mu, na ta alo ma le awa le SOS, man ma loai le SOS se lau valu se fulu ma le lima, I le se lau lima se fulu ma le tolu. Universite o le Pasifika I saute, na man ma lola ta alonga ma le kompani Vaa Samoa, se lau fitu se fulu lima, se lau tolu se fulu ma le lima. O le whalital ma alone ta no tustala, na ma lolo lan ta alonga ma whale ata Texas 10, se lau lima se fulu valu, se lau fa se fulu ma le lua. O le lopa, na manu ma lola lan ta alonga ma le ma ngele Miracle Construction, se lau fa se fulu tolu, se lau lima se fulu fa. O le au ala fua, na manu malo fua ina ua lepa a watu le whale tupe le Samoa Commercial Bank. I le sausanga nei lua afe se fulu ma le valu. O maitau ina ai le piso I tutino ese o ta'alonga I Samoa nei. E whaapena se tasi o ta'alonga, lea ua amata ona to I ai leo na I malo sila nei vai tau, le ta'alonga le nei o le ta fulu mo po le badminton. O loo whanga solo fo I ala taua onga mo le wha moe nga autu, ina ia una I le tupulanga matangata uma, ina ia fia e ta'alo le nei ta'alonga. Ma olo iai foi ta amsanga masani I vai aso te itasi I le aso lua ma le aso tonai I le malaya o le kolisi o le Robert Louis Stevenson I tawhai ngata. Olo iai le wha moe o le sosi ia mai ane nei ta amsanga ua maua ni isi e fili mai iai se au mo le ta'alonga le Pasifika I le tausanga fou lua afe se fulu ma le iwa. Ma le tala mai le soka o le whai ungaro nei vai aso leo le a whaanga solo ai le vai aso lona se fulu o le ta amsanga liki le soka e pe ona wha tauteia e le whaka kutonga soka Samoa ma o ta'alonga la nei mo le nei va yaso. Mo ta'alonga mo le asa whareile, luper soanga Samoa Rush o le a ta'alonga le au le mo ula. Le au le mo Roosters o le a ta'alonga le pea, ma le ta'alonga muli lo topa o le a ta'alonga ma le au le Adidas. Ta'alonga mo le asa tō nai luas fufitu o ke topa, ba yusu o le a ta'alonga tonga fufua.
Vai te le uto le ata alum le au le Kiwi, au wha to Ia United o le ata alum le au mo taa. O isi ta alonga whai le malaya numero lua, vai vaso le ata alum vai puna, bo ulo le ata alum le luper soanga Samo Rush, ma le pea o le ata alum ma le au mo taa. I le malaya numero tolu, o le a whai le ta alonga le vao mo ulo malutu pa, i le vaenga o le itu pa o tamaita. Ia, o le whai unga le nao le tala mua sports, i le whai unga le nei vai yaso, tu di tau mai le isi wha poponga mo le vai isa fau. Ia whamanui atu ta alonga i au taitasi o le ata alo le wha unga le nei vai yaso. Nā por sana nei, sei fui.